Har alle en banan? Har alle en banan? Har alle en banan? Har alle en banan? Alle har en banan. Alle har en banan. Alle har en banan. Alle har en banan. Har alle en banan? Har alle en banan? Har du en banan? Har du en banan? Alle har en banan. Alle har en banan. Alle har en banan. Alle har en banan. Spis. Har alle en banan? Har alle en banan? Har alle en banan? Har alle en banan? Alle har en banan. Alle har en banan. Alle har en banan. Alle har en banan. Har alle en banan? Har alle en banan? Har du en banan? Har du en banan? Alle har en banan. Alle har en banan. Alle har en banan. Alle har en banan. Spis. Har alle en banan? Har alle en banan? Har alle en banan? Har alle en banan? Alle har en banan. Alle har en banan. Alle har en banan. Alle har en banan. Har alle en banan? Har alle en banan? Har du en banan? Har du en banan? Alle har en banan. Alle har en banan. Alle har en banan. Alle har en banan. Spis. Har alle en banan? Har alle en banan? Har alle en banan? Har alle en banan? Alle har en banan. Alle har en banan. Alle har en banan. Alle har en banan. Har alle en banan? Har alle en banan? Har du en banan? Har du en banan? Alle har en banan. Alle har en banan. Alle har en banan. Alle har en banan. Spis. Har alle en banan? Har alle en banan? Har alle en banan? Har alle en banan? Alle har en banan. Alle har en banan. Alle har en banan. Alle har en banan. Har alle en banan? Har alle en banan? Har du en banan? Har du en banan? Alle har en banan. Alle har en banan. Alle har en banan. Alle har en banan. Spis. En mere i dag.